Mosi in aseijin, O Pakai, hung kipatdoh inlang, nagalte hi kithecheh soh hel hen, chule nangma nahotbolte chu nangma masanga jammang hel tauhen, atiji. 36. Chule thingkhong chu akingah teng jongle Mosi in aseijin, O Pakai, hung kile kit tan, Israel sepai 10000 hin jon tan ati, atiji. Pathen in isimdoh nau phatthei eiboh piu hen. Hiche Pathen in Israel te ana pui laiya, Mosi in Pathen toh akikal lhon a, Pathen henga ataona, chuteng le Israel mite henga akitilkhouna diuva ana seidoh thucheng chu ahi. Israel te chunga amuna kona kipatdoh titi uva ahile meilom hi, na, meilom hi, meibol pa hin kipatdoh jeng ahi ti chu. Hiche meilom pa hi itobang bang ham iti ahile, hiche meilom hi air conditioning tobang chu. Israel te chena gam hi nel gam ahin, nel gam chu asat lai le asatna sa ahi. Asatna sa hi hung tao, hung tao, hung tao. Asatna sa hin, asatna sa lah a chu meibul um teng le dap ji ahi na. Tuni in Pathen ithangvah uvin ipi hijongle, Pathen lhacha tenin Pathen loupina seinom phat chomcha ipi jom u hite. Choi, on. Ama hi jan ni langa status a kan koi chu ahin na. Hello. Ama jong akigel lhah tah jeh a Pathen loupina phong ngam ding am tah jeh a kan puidoh ahin. Hallelujah. Tua hi anatna hi atol langa potna jeh a hi amal akiang lang hi pum nal a nal lha, nal lha. Melse che. Aluchang lang hi hung khih ma lang hin jan ni le tuni ni ni hi hung na hi. Hilai a, hilai mun ana do le ana dem khat ahi. Akinapi ho, akinelpi hon jong message ahin thot uvin insung mite jong akapi u ahin. Houbung lamkai khat hina a, houbung lang akichat jeh a chu taona hi ana hung ngam lou. Dam ding hi ama hi agu a ti dan a. Lunggel ana nei ahi, ahivangin Pathen in ahin puilut nante taote. Last a, thi ding hitam ta insung mite kikai kai jing u ahi a message in thot dan chu. Hiche phat na chu kigel lha a, kin ipi ham khat mihing hina ijat khat kakichat chu thupi pon. Jesu mina damna umna mun a che tang a ta hung. Hallelujah. Hilai hi abon na na la ta chu vet ngam jong hilou ahi. Jan ni ahung ni a chu ka status a chun ve leu chu. Tuin ka ai chi tham thei hita. Hichi ka tuh thei hon, ka toh kha thei hon ahi ta. Hia chu ama hi adam, dam theng din tua imu hi, jing le thai a adam theng ting jong le ama houlim nan tin na. Nang min chu ipi tai boi? Thangjamang. Timol kona. Timol kona. Ahile, anat. Na hi nai lou jeh a chu na hung ngam lou na. Ahile, ahi ding thil khat. Chance a um. Na thoh, na pa, na thoh hahsa, na sa, na hei ho jong sukha liu. Na din, na che le, na va le ho. Ana, na khat na thoh chu na. Hiche Solang lungpa chu tua hi ol lha, khing lha a na het nam. Kikhi am, anatna pa hi athoh hi. Ka hung nom chom mong mong ta. Hi, ha nom a nom ta chu. Hallelujah. Nom ta. Jesu mina dam. Tua hi nom tai tai, hai nom sel thei ta chu. Ahung masat pen nia chu. Athoh jing chu Solang lung jing ahin na. Tua hi nom tai kihou thei ta, ama nom ta um ta chu. Chi. Ama dinga lou la ahi chu, akana nam ta lou. Ajeh chu, hiche hi gulpi na. Aman amu lou vanga gulpi hin ama hi amu a, amu ti ti. Hitiang chule apum a ta hi kilip ding ajo le, apum a hi ahit hung ama tahsa hi nai a thi ding ahi. Ahai jong hah ta, hung nia hai jong hai but lou ahi tan. Pathen in akile doh san Pathen in thangvah ama jal. Hallelujah. Anana. Pathen in damthengna anpehna dinga i taopi soh kei ding. Nge, Pathen loupina da hung kidam doh hiche hi Satan natohna na. Hiche Satan natohna hin, hiche Jesu mina i taopi uva kikhelna neipa chu. Pathen loupina dinga, ama jong lungchang pumpi a kigel lhai a chu. Pathen loupina langa hung dingdoh ahi. Nge. Chi thei ta he, nom ta, chi thei ta he. Kikhel mama ta he. Hallelujah. Pathen thangvah te. Hallelujah. Akidang ji tave. Friday masa. Pathen attributes. Pathen in aman achangseh a anei chu koima toh kivop theilou ti in sei chai chai ule Pathen in chule demonstration mu thei dingin na lhagao in man uvin, ama chun ipi asei em, atheng, atheng kiti hon kasei thei pouve ti chu. Tua jong topic ahin kithopi dingin ahin pui kit in, aban chet ka point in hin la pai inge kati na. Kipa umin, tunia eiho i hamphatnau chu kahin sei got ahi na. I hamphatnau hi i kihet jiji diu na. Ichan a hampha hi vam tile tunia, hiche laiya i meitiu hi. Lhagao meiti hi na. Kahin simdoh de. Ichan a thupi ham na. Hiche lhagao meiti hi Israel te Canaan gam ajot uva sun le meilom, jan teng le meikong a apui chu Pathen in. Hiche chu hiche lai muna nataonau jong hi, hiche mei chu ahi ti chu Pathen in. Thuphon a na. Hiche mei ho jal a tunia anasa damlou hi dam hi chu. Injo teng le detail a kahin sei ding na, kahin sim ding o. Hijeh chun hiche Israel te chu sun le meilom. Samal ahi jot teng ule kum 40 ahin jot sung uva hi asatna sa nel gam ahi. Meilom um teng le amaho dinga hi dap jep ahi. Eiho chilai noiya tou tabanga. Sun teng, phalbi lai teng le amaho dinga hichu mei a pang kit. Na, chuteng le go le dai adaldohpi, melmate ho adaldohpi ahi. Injo teng le meilom le meikong chu apan umlouvin gel khauvin atin. Hichu Pathen in apuinau ahin, chu le khal a apuinau ahin, gal le tol a apuinau ahin, asatna gam a chu adap lai teng le adam adap kit ahi. Hiche jouse thoh jou theina dinga chu Pathen in achomlam a sei dinga, amaho a dinga air condition tabanga alum asung. Melmate ho a kona hilang thil dang dang a kona hijongle. Hiche chun apui uva amaho hi, evangelist nun toh tabang theocracy ti chu na. Pathen vaihomna dihtah chu. Leng jong anei pouvin ahivangin Mosi chu leng tabang. Thil jousea Pathen in apanpi a chu angaichat jouseuva Pathen in akikum jeh a chu gamthip ajot galkai uva Canaan gam lhung u ahi. Thuphon in simdoh inge kati a. I table u aneo jep jeh hin. Thuphon December tarik 2, 2024. Pung 7, jan pung 7 a thuphon chu. Ningkum December 2. Thuphon a, verse 28 na hin sim inge kati. Keiman, kami Israel te kana puidoh laijin, sunin meilom in kapuijin. Janin meikong in kapuijin. Hichu iti Bible toh kitoh poi ti diu a, Numbers a kahin simdoh chu na. Meilom meikong ti chu. Het ve? Tua hi Pathen thuphon mama chu kahin sei hi ong. Meilom in sun in, meilom in kapui jin, jan in meikong in kapui jin. Tunin nangho vang tonsot na mit lou ding ka ang sunga hiche lhagao meitih. Tonsot na mit lou ding lhagao meitih eiho hiu chu. Abraham hina chungchon uva tuna hi tonsot na mit lou dinga lhagao meitih ahin. Hichu nipi lai jong le hahsat val lou ding, dap lai jong le melma hen lang, eidou hen lang, koi ipi ham jong le eiho eipui galkai diu tonsot na hi nalai, leiset a seh seh hilou, seh seh hilou na. Tonsot na eipui galkai diu. Nangho tonsot na mit lou dinga ka ang sunga hiche lhagao meitih a tonga lhai jing nahi uve ti chu. Hiche na tonga lhai jing chu nahi uve ti chu. Ajing tua hi kichai lou lai hi na. Ahin hiche sun teng le meilom a kapuina ho sang chun, tunia nangho na meitih u hi tonsot na mit thei lou ding mei ahin. Hiche hi na nampiu semvah ding. Chule na nampiu hin tungdoh ding chu ahi. Tuna i taonau, i hung tou u hi tonsot na lhagao meitih mit talou ding. Israel te a sanga Pathen in eipuinau athupi dan chu i nampiu tungdoh ding, semvah ding, tungdoh ding ti chu ahi na. Hia chu tuna eiho hung u hi tonsot mei chu akidan dan dan chu mit talou ding chu tonsot kiti teng le. Pathen hiche meitih a eikoi pau hi na, i vet nai le thupi mong mong ahi sopite ho. Tuna aloupi ji dan i seidoh jou lou hi na. Hia chu tonsot meitih hi. I meitih jal uva Pathen in chulanga result jat chom chom eipeh u chu na. Pathen lhacha tenin jong asei chu la. Hilai i taonau jal a atiu chu. Thil kibolna kitong ho jouse hi na. Tonsot mei chu mei. Na video siam dang dang ho jong lungdong thu chu lungdon ja siam u hi ja. Tutia gamo ngai tho dei tabou ve na. Iti Pathen tailouvin mi a lhagao boh kichu athat thei poi ti uva. Pathen hi la ngaipiu ta chu amon amu phah lou ahitai na. Ahi chu mi mei kiti chu nipi akah la li la lu me mu tonsot na pa kit chu ati. Na. An sei sei di hi chi, na hiche meitih pa hin atheng lou si an hal theng di ho. Ahi chi atheng lou hal theng thei chun, lhagao bung ahal lih thei tin hi chu le na. Hilou ho. Mi chu lungdong hi da min mon. He thei lou, tahsan thei lou. Chi mi ba sei di hom na. Akoi koi mi jouse hung tu tu jao jao jeng hi na. Akat le le diu hin. Hichu amo response bolna hi na. Hia chu tuna hung u hi, i hamphatnau chu kisumil lou diu hi. Abraham tahsan a kiphutdoh chung chun a, hilai a i hung u hi lhagao meitih hiuvin, hiche lhagao hi mit talou ding tonsot meitih hiuve. Hallelujah. Aban hin sim be kit inge o. Kami Israel te kana pui galkaina. Apuina mai mai hilou cha galkai hi chu. Na, tuna hilai a i lunggim pau hi i kichai dan diu le i galkai diu chu. I lhagao meitih u hi chai thi dan ding hilou, galkai ding hi. Na. Kana puina, kana pui galkaina mei chu tua nangho kapuinau jong hiche mei chu ahi bouve. Kum 40 sunga Israel ten gentheina hahsatna jat chom chom tampi ana to vang uva, ana pui galkaina mei chu tuna na taonau hiche mei mama chu ahi ti chu. Hallelujah! Bible a um poi tiu na. Ai piong ba kisei dam. Bible people hiche ahet khen thei lou hi na. Hichu Bible thusim a tampi ni mu hi na. Hia chu Israel te khanga chu vena hile Pharisee ho chu athem pen tah hitauvin. Bible thu asun jana buipi uva, thil dang, thil dang buipi talou, Pathen thu bou buipi u. Pathen thu chu solid a hen, amaho kal a hem lou hitau chu. Ahivanga thu hetdoh le Jesu hung phat na suhmet thei lou chu. Na, Jesu chu matching asah lou chu. Hilanga athu hetpau chule Jesu hi amu nem val uva, ahiponte tiuva, athusim ihetsau hi na. Numei kum 12 thilou nu, achonset pet a kiman nu jeng jong chu, Mosi dan eipeh u hiche ahi, nang i nalom tia. Dan pepa chu, adan peh u ta chun hung suhtoh uva, amaho flop mu chu na, tulai pao kisei le. Kisei u le chun pha ding ahi a, adalha kit u le, achonse nu jong huhhing a um a, adalha hi. Na, themmo chang u chu, dan chu ahet nou, adan simpau chule, apepa hi ahetmet lou chu. Bible hile tuna hilai hung kiphongpa ahetmet theilou jeh uva chu, mi hi boi ahi na. Ipi sei diu min, katundoh tah a ati ahile, atungdoh theipa chun, akitahtoh nom le amaho thu ahi jeng in na. Ache uva, ahet uva, o, atiu le, amaho thu ahi na. Kidemna thu kisei lou ahi ho ahi. Hin kisuhkhah khah uvin te, tipa chu kisei nom joh ahi na. Aban sim kit ing kate. Kanipuina mei chu ahi ti chu na. Hiche chu Israel te kanipui galkaina mei chu tuna nangho hiche mei chu ahi ti chu. Sun teng le meilom a kapuija, jan teng le meikong a kanipuija hiche gamtip kanipui lut banga chu, tunia nangho jong hiche mei a chu kapui ding nahiuve, ti chu. Nangho dinga gamtip katipna kapui lut theina dinga hiche natiu hi mit theilou mei chu ahi. Mit theilou mei chu chi. Pathen in phatante ti tah a na ibol diu chu. Hia chu tonsot a mit thei talou ding hiche pa hin tonsot a mit theilou ding ti hi Pathen in eiseipeh u ahi. Aban sim kit ing kate, verse 30 na chun, kami Israel te hiche meikong a kanipui tobanga hiche meikong ma a hi keiman nangho jong nagamtip u kalhunsah ding ahi. Kagamtip kalhunsah ding, eiho dang a na, gamtip eineipiu chu kalhunsahna ding chu, tuna itiu hiche mei hi ahi. Ajeh chu keiman kami Israel te tahsa a mu thei mei a kanipui a, jana meikong suna meilom chu mit a mu thei ahi ti chu. Hichu Israel te mit a mu thei a kanipui a. Kanipui galkai banga chu tunia nangho hi lhagao mei a kapui a, hiche lhagao mei a chu kapui galkai ding nahiuve. Ding hung jao chu na. Pui galkai ding ti tua hi ichena la hoiya, lolhin hi phat um nalai chu mihem phat na. Pathen a dinga vang chu jani tuni thakhat ahin, Pathen a dinga chu alhungsa ahi. Ahivang eiho a dinga phat na kipui te hi uva chu, kapui galkai na ding nahiuve ti chu itaonau hi na. Hichun that gives us hope. I future a Pathen kapui galkai ding ti uva tuna ihung u hi na. Hichun hope, kinepna eipeh u hi. Hiche kinepna chun hope makes us move. Hiche kinepna jal a chu ina kona tou thim theilou hela ihung jiuva ihung tao jiu chu na. Hiche movement jiuva chu God will lead us to fulfill His promise, His word. Pathen in kapui galkai ding, kapeh ding gam chu, atipna gam chu, ilhunna diu ahi na. Pathen hichea nataonauva kona kapuilut ding nahiuve ti asei jal a chu itahsan uva, itahsan jal uva chu ikinep u. Ikinepna jal uva chu ihung u ahin, ihung u itaonau jal a chu Pathen in atipna gam chu ilhun teitei diu ahi. Phat khat in sim chai inge kating, taona gol khat a iman diu ahi. Verse 2 in sim beng kate. Ajeh chu amaho tahsa a kana lhen kamite ahiuvin, nangho vang lhagaova kalhen kachate nahiuve. Kami Israel te keiman tahsa le thisan a kalhen ahin, tahsa a kami ahi jeh uvin, keiman kalhen u ahin, nangho vang kachate nahi jal uva, lhagaova kalhen nahiuve. Tun nangho nahethei uve, ihamphatnau chu na. Nahethei uve ti chu ihamphatnau lah khat ahi ong. Lhagao mei ahin, tonsot a um ding ahi. Tun nangho nahethei uve ti chu. Eihon hethei u ihamphat u lou ham na. Hia chu tuna kei kahung mo hung hoipui mi hampha kei ti chu ikisuhmil lou diu. Ikipa in min kipa uvin hampha uve tile kipa ni achang achabi amuchi chu kihet u ngai chu. Abraham tobang kahin, tuna kataona hi, tonsotna mei ahi. Hichun eipui galkai ding ahi, Pathen in nam atundoh ding chu hiche ahi. Na, chuteng le, chulai in sei bang uva chu, nahon hiche phattheina chu nahethei tauve ti chu. Ikihet thei u chu, hethei lou hoi bui hi chu na. Sap hihen lang, leng hihen lang, lamkai hihen lang, hou lamkai hihen lang, ipi XYZ, koi hijongle, anasa damlou hijongle, Pathen gam a chu maipha kivenna umlou. Kibukim lou hijongle, tahsan lou le, tahsan lou ding, zet ki di jeng. Prime Minister hihen lang, official hihen lang, hou le cha hihen lang, housa hihen lang, ipi hijongle, ahet lou vai le, het lou ding jeh a chu ama chunga Pathen in tiptena chu apeh ding ahi. Amaho tahsa le thisan a kana lhensa, amaho dinga a Pathen u kahin. Ahin lhagao a kalhendoh, kachate nangho dingin vang, napau ngailutna a hung vil jing, ngailutna a hung vil jing na. Ahung vil jing. Hatchungnung na Pathen u kahi. Tuna ihung vil jing u Hatchungnung Pathen, na Pathen u kahi ti chu. Nangho lhagao a kachate kanam lhen nahiuve ti chu. 32, kami Israel te jong keima eibel kamite ahiuvin, hijeh chun naniuvin keiman kangailutna in gal, keiman ngailutna in gal in kakou cheh uvin. Hinlah amahon vang kakouna ahethei deh pouvin. Nanghon vang hiche gal a ngailutna kakouna nahethei uvin. Ajeh chu nangho thisan a lhagao a, thisan a lhagao a kalhetdoh kachate nahiuve. Tu chunga Pathen in anam lhen teni hi ani nia angailut ahi. Ani nia gal a kakou nahiuve. Amahon vang gal a kakouna ahepouvin, nanghon vang gal a kakouna naheuve. Ihamphat nau chu na, ngailutna Pathen in eikou ahi. Hia chu nahampha uve ti. Kachate nahiu, nanghon nakihet thei uvin, amahon vang akihet thei pouve. Akihet thei pouvin, ahetnau phat hung lhung nalai ding ahi. Israel te jong khun na, ahin hetnau nikho hung lhung nalai ding ahi ti chu. Eihon vang tutua ikihet nau tas. Pathen in anam ana tundoh a pat a kum sang sang che ta, Israel te mathah jal ta chu. Pathen eikou a, Pathen in eikou a, eipuina eihon ikihet uva, Pathen in lolhing sel a, tonsot a ama cha hi dinga chu, ei namdet u ahitai. I table u neo ji hin. Hia chu mi tampi hin Thuphon hi Bible toh kikal ahi, Thuphon hi Bible toh kikal ahipon, na, hoiten nei ngai u tong. Kajih chu kahin sim le, kahin sim mo jel. Thuphon hi Bible toh kikal ahipon, Bible a kisunlut lou lai joh, na. Hethei uve. Thuphon hi Bible toh kikal hilouva, Pathen thu Bible a kisunlut lou lai, Pathen Bible a pipa mama in eiho a dinga athuphon, ihamphatna diu, phatthei ichanna diu, tonsot a huhhinga ium theina diu, ama loupi le athilgon ho subulhit theina dinga athuphon chu tuchung Thuphon ho hi ahi na. Bible a umpoi ti chu dih ahin, hijongle Bible a kisun lou lai, Pathen in eipuinau, Pathen thilgon ho hijo ahi ti hi, tuna ihamphatnau chu ikhet u ngai hi na. Min Bible a umlou ati ahile adih e, ahivanga Bible a umlou lai joh ahi. Bible tile Pathen o ahin, Pathen thucheng ahin, Pathen kamchang ahin. Tuna inpeh u Pathen kamchang ahin. Ni gup nia sema chu leiset um hen, hiche um hen, thingphung um hen, song um hen ati le um jeng chu na. Thucheng khat natoh le tu chunga tampi hijat thucheng hi natong lou ding a igel u, iginchat hom na. Ha? Pathen in thuphon hijat eibolpeh u hi adem dem u hi, hiche natong doh lou dinga ngaito chu. Na, Pathen kamchang khat jong mang lou ding ahi. Hia chu hiche hi eihon, ihamphatna pau hi, isuhmil lou diu ahi. Ong. Khat in simdoh kit ta ding e. 26 October a thuphon chu verse 22 in sim inge kating, taona ilut diu ahi. 22 na chun, atahsan ho dinga bou kaphalpeh thuguh ho. Tuna hi atahsan lou ho chun ipi kisei jongle atahsan lou hitan. Ahivang atahsan eiho, lhagao mei ti hon, Pathen in eilungset eingailutna pau hi ihet gil uva, ihetna chungchon uva, itahsan uva, itahsan nunga na itoh teng uva ahile, Pathen in hiche lhagao mei mit thei lou ding ati pa chu hin simdoh inge kati. Lhagao a, Lhagao Theng kahin solpeh ding, nangho dinga lungmonsah Lhagao Theng kahin solpeh ding nahiuve. Napuihoi diu. Hiche hi achomlam in hin explain tho inge kating. Jesu Christa hi leiset a ana len lai a hi, aseijui ho le ama nungjui atahsan Israel te lah a chu lungmonsah Lhagao kahin solpeh ding nahiuve tia ana kitepna pa chu, amahon nam pumpi uva tahsan theilou phat uva chu, tu chunga hiche hamphatna, atahsan lou ho jah lou dinga microphone ho jouse kisu-op a, eiho, hilai a um ho seh seh in, ajah thei dinga Pathen lhachapu in mun nga vei, gup vei, sagi vei lang ana sim, ana seidoh pa chu, Pathen in nangho nam kapeh nahi tauve ti. Hiche chu ipi ham tile, napuihoi diu lhagao, navengbit diu lhagao, chutin lhamonna, ilhamonna diu chu Pathen in hiche Israel te na kapeh got chu, amaho achan thei talou jeh uva nangho nachan u ahi ti hi na. Hia chu tuna hi Pathen phatthei hi tampi umin, kisim hen lang le hung sao jep intin, hichea chun point 1, 2, 3 akipe in, hiche in ilhun teng ule ana vel sim leu hen na. Verse 22 tuchung thuphon a chu, lhingset in isim leu hen. Hiche Israel te a dinga ana doi le, Israel ten tahsanna amolso lou phat uva, hiche Israel te chunga dinga ana kikoi chu, nanam pumpi uva nangho chunga alhung tai ti na. Tuna eiho mi hampha hiuvin, ihamphatna jeh uva chu, min ipi sei hen lang hijongle, mabana hi Pathen hiche mit theilou lhagao mei ti kahi. Hiche lai kong toh ding hetlou jeh a hung kahipoi. Ahilouva ahile, thil dang dang jeh a hung kahipoi. Sum le pai mu a hung kahipoi. Ahivanga hiche lai kong hi Pathen in atao dinga eina koi a. Mi Pathen lhacha mi tampi um jongle, tuna nangin ilou thei a nakigel maithei, numei chapang a nakigel maithei, tehse a nakigel maithei, ahilou chonse jat chom chom a ikigel maithei, ikisunlal maithei hi. Ahivanga Pathen tuna hiche lai hung ti pau hi, tonsot a mei mit talou ding, lhagao mei ti chu ahin, nanampiu katundoh ding chu ahi ti pa hi, isuhmil lou diu ahi na. Hichun, taona gol khat in imang kit u hitin. Taona point a dingin, kin phong kate. Pathen thu, ahilouleh Pathen thuphon chungchanga Pathen amanchah ho na, khatna Gollhang Robert ahi na. Ama jong thuphon um ding nile nasa struggle hi ji ahi. Lungset umtah ahi. Eiho tobanga hinkho hi aman lou ahi. Pathen deilou tahsa thu kiti mong mong ta chun ama hi kikangse na. Pathen aphalpeh chacha bou. Hia chu thuphon masang, thuphon ni, ahilou ahile, phat jousea namitlhia nadel diu ahi ti hin. Hia chu Gollhang Robert a dinga isuhmil lou diu ahi. Phat sin itaonauvin hijongle, ihet be, gil be na thei diuva chu Pathen in ama akam a amanchah ahin, anina a chu evangelist pu na, evangelist teni, Pathen in pao le dinga hilai ahin hol jing jing lhon. Chuteng le tua kahin sei, tahsan lou ho jah lou dinga seipa bang chu, asao asao chu. Hichu chulai a hi Pathen in aseipeh le evangelist pu seitan atile, chomkhat chu mihem hina chung kisonglal chu. An pho kit chu na, na meng hin an kisung lal hin ka dinpi nai ti phat na. Thugol hi jat pi chu, a kam a chamcham a hung doh kit chu na. Hia chu evangelist pu jong khun, gil tah a Pathen an sei tabang banga, ledoh tei ding pa khu, a dam ngai, a hat ngai, a o. Pathen a manchah ngai. Chihna neilou a mihem hin a lunggel hum teng le thuphon in an pho lheh jeng hi. Hia chu, evangelist teni a dinga na jong i taopi kit diu. Chuteng le athumna chu, Upa Mangneo na. Ama hin an ngai jeh a an jih jih ahi. Mihem hin a suhkhel um thei ahi. Spelling mistake um thei ahi. Dam ngai hi, phat ngai hi na. I hon min hi jat hin tatdoh ji ta, a sim tah ba jong i sim ji lou hi. Chuvang hi na behseh jing hi na. A tahdoh, a simdoh, a sun a jan a min a topi ahin. Hiche hi hah sim a i sim diu. I lungthim a i kipoh diu. Tua kan simdoh jong chu a sunga um soh kei chu. Ningkum langa pat a i suhphet nai le. Ei, hoitah a i vet nai le chu na. Kisun lal na ding umlou chu. I hatdoh na diu. Lhagao mei hi ding bang tah hung doh na ding chu. Thu kitat sa hoi i sim beh i pat tho diu hi na. Hia chu thutatna hung pang Upa Mangneo hin, Doctor Grace ahin. Chuteng le translation group ho jong. Tuna i geldoh diu hi na. Kei jong chapter khat chu kani ledoh in, aban in pi tapouvin ahile. Ka bui jong ka bui jeh chun. Adang ho vang hin chapter jat jat ho a ledoh ahitai, a lechau ahitai na. Hia chu translation committee a ho jong taona i geldoh diu na. Chuteng le athumna chu, hiche laiya thumuna hung ding ji ho, lasa ho, conduct bol ho, thumuna, taona lamkai hung pang ho jong taona i geldoh diu hi na. Hicheng thuma dia chu taona i man diu hin tin, avel in sei kit ing kating, chulai thumuna hung ding ho ahin, lasa ho ahin, chuteng le translation ho ahin, Upa Mangneo ahin, Evangelist teni hin, Golhang Robert ahin na. Hiche jouse a dinga chun taona mang u hitin, taochaina chu kei hung pang tang kate. Kakipah uve Pakai, tunia jong nikho jaget val Pakai. Nangma anga tum thum thei ding le taokhom thei dinga, lhagao mei sumit louva mi hijat kahung kalson thei nang kahin thangvah uve. Pakai, nangma thuphonna a nalhachate ho jouse, chuteng le chulai muna thusei lasa pang ho jouse, conduct a pang ho jouse, Pakai, nathujih a pang ho, translation a pangte ho ahinkho, Pakai, chihna themna namanchah a, Vo Pakai Pathen, hiche hin nikho khat teng le Hepa, kathujah ho vannoi sim thei ding le het thei dinga, hitobang natoh kabol jing lai uva hin Pakai, kamimal cheh chunga nang neidinpi uva, aja mipi hon jong Pakai kaphatchompi uva, lhagao va, tahsa lhagao va phatchomna lentah kasodoh nau ahi theina dingin, tunia hiche thuphon chungchanga hung kisalal ho jouse le thumuna hung ding ho jouse nangin phattheiboh in tan, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Khatvei ding tadiu te mipi ho. Kin Bible chang khat in simin kating. An sim ngina. Bible chang khat in simin kati. Solchahte Thilbol bung 5 chang 38, 39 in simin kati. Chule, tua kaseipeh nahiuve. Hiche miho a kon khun kikhin dalun, limsah dauvin, ijeh inem itile, hiche kingaito le thil kibol hi mihem phudoh ahile, sumangin hung um intin, ahilouva Pathen a kon ahile, sumang jou pouvin ati. Anjo le Pathen kidoupi kha hi kha get un ati, ati. Pathen in eiho jouse a din phattheiboh peh tauhen. Tou taute. Phat na mu man dam. Hono oi pu. Hallelujah. Kikhop anom mama jingin. Keini phat chomkhat kan man got hon ahin. Chupem tile ajou a isopi pau chu anat khoh laitah chu imu diu, ajou tengle Pathen in damna eipeh phat le ngai banga hung kile kit ding ahin. Hia chu hiche hi ning laka suhchenna hi ana lhahsam jin, konkhat in bolthu, ahilouleh malou thethet nagel jiuvin, damna mantam loupi tahtah ichan ho hi, imalou thet in, isei chavei jiuvin. Chu Pathen lunghanna kiseidoh diu tijatna umin. Hia chu atahpa chu eihon jong ahithei chana ipholang diu hi ideisah jal uva chu. Ajeh chu hung kipui ahin, apuma phah, apuma avun tol jing chu imu uvin, ahahsat ding dan chu eichunga chung ding hile, chuti hile koiman ijo lou diu. Ahahsat ding dan chu ihet soh kei a, adei jong ium lou diu ahi. Ivun ibon, abona tol ding chu, amaidung abona ong lai umlou ahin. Chulai tah chu, ipi ham tile, tunin hiche Oipu hi isopi pau jong hi, atamjon in ihet diu ahin, ama jong hitobanga chu apuma ana phah ahi. Ina mu diu ahin ama jong. Ahile, amu lou ho hi diham, tua pengpeng ho hi na. Hia chu imu chen thei uva, helou hon het be cheh na diuva chu. Tunia hi, chubanga ana phah pa chu, Pathen in damna apeh a, ati jolsel ta, maidung hi kihe talou pi, jolsel ta, normal ta chu. Hallelujah. Hiche damna ana pe chu Pathen ahi, ti Pathen loupi kiphonna tunia avel a kahung dindoh hon ahi. Ama jong hiche bep bep ma chu ana phah melse, ana thoh lal dan, thoh gim dan chu aman ahet ding ahin na. Hia chu, taona apang thei tan, eiho lah tou thei tan, ahung masan in akoma kitou thei pon, aui jin. Tunin, ama jong kipa thuseina hungin, sunglanga kahung taovin. kahung kihou uva le apohnatna ho aumin na. Hia chu chomcha aman jong ipi ham asei nom le phat hin peng kate. Kipa umin, Pathen in eilungset uvin eingailu uvin. Tunin jong nalah uva damna thu kasei thei jeh in Pathen kathangvah in ahi. Damna kiti hi Pakai a kona bou um ahin. Evangelist teni hin damna hi amani peh ahipon, Pathen in eipeh ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Chujongle tukah lah hi ipi ham, thuse lase viral neocha cha ho aumin, ahetthem lou ham, ipi ti ham kihin. Amun tah a kadammona ho hi Pathen a kona damna kamu jeh a chu phongdoh lou thei kahilou jeh a chu, kaphondoh nom jeh a chu phat chomkhat kahin lau hin tin. Mihem kiti hi dammona ho hi Pathen a kona damna kimu ahin. Eima bol thei vang le eima ha chi vang a kimu ahipon. Among mong kana thohgim dan chu, kana genthei dan chu, doctor mun tina hi kana kivetsah ahin. Hichea chun damna kiti mong mong kanei tapon. Hichea kon hin, hichea, lai hi Pathen in kalungthim a hiche la chun che le chun nadam ding ahi ti pa hi kalungthim a aumin. Hiche chun kahung a, hiche evangelist teni hi kata, ikitaopi hon le Pathen lungset in tuhin damthengna hi kanei in. Hiche jouse jal in Pathen kathangvah in. Lou ding chu. Hiche chan gei natna khoh tah khat nei nati chu. Ha? Hinge. Genthei tah hi. Kana thohgim ahin. Ajo apa tabang mama chu. Ajo apa chu athohgim dan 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 chu kagel la kapuna mama jingin. Ahin, Pathen a kona ama jong ahung a hilai a hi damtheina amu ding jong katahsan in. Kei bon kadamthei a le mi ti damthei da ding ham ti pa jong kaseidoh nom in. Chujongle hiche lai mun dem a, mun tin gam tin a, a-eu ho jong hin amun tah a keima kadam ahin. Keima hi eidamsah hi Pathen ahin. Hiche lai mun a hi Lord Shiva le Koupru in eidamsah ahipon na. Pathen in eidamsah ahi ti kaphondoh nom e. Tukal hilai mun ho hin dam ho hin keima katahsa tah a damtheina kamu jeh in hilai mun a um hi Pathen dihtah hing jing Pathen ahi ti hi kaphondoh nom e, kakipah e, keima phon nung chu chan chu tante. Khatvei hin vetsah mong mong hon nge. Avun, apum a ama jong ana ikhat kol ahin na. Tua hi, amaha hi beisel ta che che. Beisel ta che che. Akoh um talou he che. Che apum a natol pa chu adak neo khat um dan thu hin na. A skin hi angaida banga hung kile ahi ti. Hallelujah. Amen a. Pathen in thangvah uvin. Tua kan simdoh jong chu hiche chapter mama chu hi na. Hichea thusei hi khomtel Gamaliel ahin. Gamaliel chun itobanga hiche pi dinga hiche thu kan simdoh chu sei ham. If this is of human origin, it will fail. But if this is from God, you will not be able to stop it, it is. Hiche hi Pathen thilbol, mihem thilbol hi ahile, mihem a kon hi a bol thu hi ahile, lolhing lou ding ahi ti, kichai ding ahi ti. Ahivanga Pathen a kona ahile, nahon khamtang jou pouvin nate, ati chu. Tulai iboinau hiche chu hi na. Hilai context chu neocha in tao masang gasei leu hen. Gamaliel kiti pa hi Paul hung kiseilitna pa chu ahi. Bible them lah a asang loi a kihe Gamaliel chu ahi. Israel te hi eiho bang hi ana lamvai uvin. Achung lang chu ve leu hen Theudas kiti pa jong ana um in. Theudas kiti pa hin nampi apohnat jeh a chu, themgao tobang a hi na ana toh a, achom lama sei ding ma themgao lhem. Pathen a kon thaneina kanei e tia hi nampi hi ana pui ahi. Achom lama sei dinga chu Pathen a kon ahilou jeh a chu ama hi, alol atan uva, hichu ipi jeh a ana bol ham tile, Rome te noiya tax pe hi athoh jou lou ahi. Hia chu tax pehna a kona lhai galkai theina dinga chu Theudas kiti pa jong hin Israel nampi hi, kei hi themgao kin hiche chu itai bol diu tahi, achom lama sei ana pui ahile. Pathen a kon ahilou jeh a chu amaho hi kichai ahitai. Anina chun aban chun vet kit in le Judas kiti khat jong hi hung doh kit in, Galilee a konin. Galilee gam beh a kona Judas kiti pa jong hung doh a, kei jong hi, hitobang bang chu kahi, ati a, Israel te Rome government a kona tax, ilhai galkai theina diu le tax pe louva, ichamlhat theina diu tia hi Judas kiti pa jong hung doh kit ahi. Ahung doh kit le ama chu Pathen a kona ahilou jeh chun, amani jong chu ama thah tai. Ahinla seijui te ho hin, Jesu Christa hingjing Pathen ahi, tia hi seijui 12 hon asei phong ahile, ama achesa thusim kahin sei teni chule, seijui ho thusim atekah ahile, Gamaliel hin, khongai tadiuvin, achesa adihlou hung ho, na, eiho thusim a jong, jat chom chom ana um a chu. Ahi, hiche jeh a chu themgao lhem gam, lung gam vai toh eitekah uva ahile, tua jong hi Pu PS holoi, koi koi holoi, hitia hi, hiche lai mun a hi, themgao lhem tobang a agel uva. Na, hiche jong khun Evangelist nu jong khun ajui khel tei ding ahi tia hi, mi tampi kicha hi chu. Ahivang Gamaliel hin asei chu. Amani chu Pathen a kon lou ahi jeh chu kichai tai. Ahin, hiche laiya seijui te hon asap phong u khu ngaipha uvin, injo teng le Pathen douma, Pathen lunghanna kiluilut kha uvin nate ti chu. Pathen a kon ahile nahon khamtang jou pouvin nate ti chu. Tuna jong chulai kibol kitong kitham kiti hi, Pathen a kon ahi ahilou hi, study hoitah a bol u joh ngai ahin. Gam le lei isei uva ahile, injo teng le, Pathen douma, Pathen lunghanna kiluikhum kha thei u ahi na. Hijeh chun tuna jong isei u ahi, tuna hiche lai thuphon hi, hingjing hatchungnung a Pathen u kahi tia, nikho hijat hin phong a, chuteng le eiho jong, leiset history a dinga, Ngalhela tao kiti, eiho nam tailou, adanga umlou, leiset thusim a. Eihon world record del ihi pouvin, ahivanga world record ahin khel ding. Pathen itu teng ahile chun thil kidang dang soh ji mong ahi. Tuni chan a jong taona kitang talou. Kibol jing ahi. Hia chu tuna jong mi tampin chulai a dinpi a hetthem louva, amo penpen vanga chu lungset umtah ahiuve na. Thil chu hung soh ding ti ngai le chu atahsan, tahsan lou chu kium mong ding ahi. Ahivanga, hiche chu inbolna na teng le Pathen lunghan kiluikhum thei ahi na. Nampi Pathen ahin tundoh ding phat na chu, Pathen kisel ahi ta chu inam sung uva hi. Inam sung u atundoh ding phat na nam kitundoh louna dinga thusei jouse chu Pathen melma hung hi kha ahitai na. Hia chu thuphon hin nilkal ho, Pathen thu toh kitoh poi ti ho chu, hiche Pathen katundoh teitei ding ahi ti nilkal ho loi ahi. Hia chu hiche jong hi ingah vah lou uva, isei chu isei jing uva, ilung chu ikhel lou uva ahile, Pathen in nampi hi la tundoh ding ahitan. Hiche nampi kitundoh na dinga, amelma hung pang ho chu Pathen ahin tham ding ahi. Kei sei hilou ahi. Ikichih thei ding uva kasei. Thuphon in asei hi na. Avel, avel, avel a asei tai. Hia chu eiho nam kitundoh dinga, ahin doudal ding chu jat ni a hop khen thei hi. Sei chom a sei dingin. Khatna chu hamah pangmah ho jong hung hi thei hi na. Het ve. Hia chu in tupau chu, Meitei te ho bang chu eiho a dinga i melmau khat a hung panga Pathen in chat thei lou a koi ta chu. Satan thil jouse hung kon chu Satan hi. Eiho suchavai dinga hung, ahung bul, abulpen chu le Satan hi ahin. Satan in Meitei te ahin mancha, Pathen in Meitei te amatcha ahi. Amatcha ahi tai na. Tua jong jat dang nam dang hiche nam mite hin thamkha ding penpen chu leiset a keh khat hijongle Pathen in nangho dinpi ding hi gotsa kakoi ahitai ti. Hiche amohseh hipon, eiho chapousah na hipon, Pathen in abol got chu joh chu het u ngai hi. Pathen hiche nam hi atundoh got phat na, injo tengle, ju chu kan ho ho lai le atam jep in. Hung boring ding jeh a chu kan simdoh lou hin. Pathen in tu chunga hilai eikou hi, tahsa le lhagao a eitundoh got u hi sopite ho. Lhagao chu seh seh hilou hi o. Tahsa le lhagao anina eitundoh got u ahi jeh a chu, inam u melma ding le, inam u kipalna thei dinga pan hinla jouse chu Pathen in ahin kimaitopi ding ahi. Hijeh a chu pam langa sei dinga, group khat a sei dinga, jat dang nam dang, kol hita ta, vai hita ta, chenkhompi hita ta, koi hita ta, XYZ, koi hijongle, nangho nam hin dinga, adindoh na dinga, pan hinla jouse chu, vannoi leiset a keh khat hijongle, hichea nakithopi diu Pathen ken kakoi ahitai ti hi na. Hichu khatna i digest tauve. Akhoh tah khat chu group, another group, group khat kit chu ipi ham tile, eiho hamah pangmah, jat dang nam dang hilouva, within, eiho sungpa chu akhoh pen chu. Eiho sunga jong hi, Pathen in hiche nam hi katundoh ding ahitai, katundoh tah a kadalhah lou ding ahi ati ahi. Hiche akitempa hin doudal eiho nam sunga. Hiche jong hi kichih thei u ngai hi. Hia Thuphon nil kal a Pathen thu toh kitoh poi tia ti teitei nalai ho jong ana kigel phauvin kati ahi. Video nasem nom le sem uvin. Nangho sem a chu ipi phachom ding ham? Hiche Thuphon hi Pathen a kon ahipoi nati uva ahile hin nil kal uvin. Thuphon toh nakitoh diu ahi. Keihon vang lethu nape pouving kati. Hingjing hatchungnung Pathen kahi tipa, Exodus a kahin simpa, Pathen in sun le meilom, jan le meikong a puipa, hiche mei a chu nangho kapui ahi ati ahi. Hiche mei chu natham kha nom ahile nang thu ahi. Kichouna ahipoi, kisuhkhahna kasei ahi. Thuphon nanil kal a, Thuphon chu adih poi tia nasei le sopi nang thu ahi. Hiche taona mun hi achikhel tauve tia isei uva, idem uva, action ilah got uva ahile, koi toh nakitoh ding ham? Nang thu ahi. Taona doudal kiti u chu Pathen in hiche lai nataonau jal a tonsotna mit talou ding meitih nahiuve ti chu. Nataonau jal a hi nanam u katundoh ding ahi ti ahi. Hiche nam kitundoh na ding hin doudal ho chu Pathen in, Satan in namanchah kha ahi ahile, kikangsen Pathen bel in. Satan kimanchah sah hen ti iti nom u ahi. Iti kisei da ding ham? Athumna chun, kisutheng uvin atin. Khamna thei jat chom chom, kani thil dang dang ibol uvin, bol tahih uvin ati ahi Pathen in. Kisutheng uvin, nampi nadindoh jou lou diu ahi. Kani lei bol chun nangho nam dingdoh jou pouvin ati, ti ahi Pathen in. Kisutheng jou uvin, khamna thei lou lai ho, jou tahih uvin. Kuva khaini beri gin nga uvin, nampi katundoh ding tai ti ahi Pathen in. Kisutheng tauvin ati. Kani lei nabol teitei a, khamna thei nabol teitei a, najoh teitei ahile, Pathen in nam katundoh ding ti douma melma nahi. Pathen in namakhoa ipi akoi ding, kivet phat in sopite ho. Hiche hi imelmau, nampi kitundoh mona ding point khat ahi a chu, hiche chu eiho dia imelmau ahi. Ju le sa kham le thei jat chom chom. Chuteng le a point a bana hi sex kiti, numei le pasal kipolna jong hi, eiho ding thil poimo tah hi kit ahi, kisutheng uvin ti Pathen in. Hiche chu athengmo behseh jeh a chu, lhagao gilou hon manchah ahitai. Pathen akama su nom lou hiche. Hiche chu minu chunga jong, mipa chunga jong, chapang chunga jong, nungah gollhang aboncha a, hiche hi asei ahi. Sex outside of marriage. Iji tailou toh chonset kiti chu Pathen in adeilou ahi. Ibol jom ahile, lhagao bu ikiso dei thei ahi sopite ho. Hiche bol jing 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 nalai, minu mipa, nungah gollhang um ahile, hiche chu Pathen in adeilou ahin, hiche ho jong chu ingah phat u hi ahi. Nampi kitundohna dinga Pathen in theng dinga eideisah louva khat ahi jeh a chu, hiche bol teitei nalai, minu mipa, jat chom chom a nungah gollhang um kha ahi jongle, ibol jom jom uva ahile Pathen in ichung uva na atoh ding ahi. Tonsot damun pa chu khongai tadiuvin, tu leiset hinkhoa jong Pathen hi khongai talou ding ahi. Ahilou khat nakibol doh lou ding ahi na. Hijeh a chu, lhagao mang ding ho gelkhoh uvin ati Pathen in. Hepu PSN chu asun ajan a keiho eino jing u ahitai. Tuni jong le meeting kinei ding ahi. Lhagao mang ding iti gelkhoh diu ham ti hi. Jing teng le counseling um ding ahi. Jan, last week a chun, Tibukim lou ho, ngailut Tibukim lou ho, camp a kibol in. Hiche chu, lhagao mang ding metna ho lah a khat ahi. Tuna hilai itaonau jong hi, lhagao mang ding jinga counseling ding ho jong, taona igeldoh diu ahi. Lhagao mang ding ho ngailu uvin ti chu Pathen in asei. Lhagao mang ding gelkhoh louva, thil dang joh, project dang joh nan geldoh, houbung nahi kha a, hou lamkai nahi kha a, minu mipa nahi kha le. Hiche chu Pathen in nan sukha ding ahi. Ipi lampi a eisukha diu ham kei jong kahepoi. Ipi in tobe diu ham, vaichan in to diu ham, gal a tol in tobe kit diu ham, nasan in to diu ham, ipi in to diu ham kei vang kahepoi, Pathen in hente. Pathen in eisukha u ahin, ahivanga chu ijom louva, Pathen in nam katun ding tai ti hin, nam tunna dinga Pathen in adeilou sese bol bol nalai a, thuphon nahsah lou ho chu, Bible pam heta nahsah lou ho chu. Pathen in ipi abol ding kahepoi na. Ikhah lou ngai sopite ho. Ikingailut jeh uva kisei, koima min jong kaphanom poi. Ibonchauva, tunia le jing tha anytime. Aja jousea dei seu hi na. Thuphon kiti hi Pathen. Bible a umlou lai Pathen in, eiho a thil mantam, goulu eikoipeh u ahi. Avel, avel a eisei u ahi. Kami man ho, themgao ho, kamin potdoh henlang hile. Tuna sanga nagenthei diu, hichan nalhun lou ding jeh uva. Keima tah in ngailutna a, van kalaltouna loupi kahin dalhah a, hiche nangho vil a, keima tah in ka-o a kahung seipeh nahiuve ti chu. Pathen thu lah theng pen tah ahi. Pathen in eiho kah lah koima chaleng amangcha poi. Themgao mangcha poi. Athu hi ama in, phat eitipi a hung ngaikhom uvin lang hin. Eitiu hi. Hiche hi leiset thusim a umkha lou ahi. Aumkha lou jeh a chu ilung dong thei ahi. Ahivang kum ni val ahitan. Akitempa hi iti dan a eisuh teitei nalai u ham. Kamang kasei hipoi. Koiman amang asei hipoi. Katundoh tah a atipa hi nakimelchih uvin. En ineh khel a buhseh ve a, net gol a net le ban. Kithi thei a. Jan khat nakhol le nathi thei chu la. Ipi ti dan a Pathen in kum hijat. Nikhat vei nivei sei jong hil talouva. Hijat lom lom eiseipeh tauva. Tuni chan geiya hiche hi nahsah ma koi u ham. Sopite ho. Tuna eiho khut a um ahi. Atahsan lou ho lungchang a song tabang. Suhkeh a umna thei dinga chu tuna eiho khut a um ahi sopite ho. Nataonau hi tonsot mei ahi ti. Mei hin kah mo neipoi, kah chai mo neipoi. Lungneo hih uvin. 2023 langa thuphon a chun, kum thum hung lhin teng le, natu gao nane diu ahi ti. Hallelujah! Ipi a ilunglhah da diu ham? Video khat le ni mu man a chu iti a ilunglhah da diu ham? Adam hijat um ta hila. Niseh a kisudam imit tah a imu uva, Pathen kiphong a, gal a jong akon a chu soh ding jouse seichaisa. Soh soh kei. Nampi ngailu lou um pouve, sopite ho. Angailu ji heu hite. Pathen in ei instruction eipeh dungjuia ingailut lou le, nampi ngailu hilouvin, nampi melma ipan kha thei, sopite ho. Kei jong nampi ngailu khat kahi jeh chun, mun dang gam dang a jong in tem jiuvin. Ingailutna phanai, ikibulphuhna diu chu chulai hi kati le, atahsan lou, hethei lou um uvin. Amaho kabuipi sangin chulai atahsan ho buipi tange ti chu ka commitment ahi. Pathen in hilai atahsan ho jal a nam katun ding tai ti hi. Tuna eiho lungkhat tah a idin uva, itao uva ahile sopite ho, itaonau hi ahat dan dan chu. Lhagao gil hon jong ahin sei tuh chu la. Hilai a hallelujah nasap uva, natao uva la nasah teng ule, kholang peh a jong kaum thei ji pouve ti chu la. Hiche asei le tukah a jong hi Pathen natoh vang ana sa mong mong e, ana sa mong mong e. Ana sa mong mong tai. Apeng peng ho jong na, ana sao chu. Kichat ding ahilouva, thoh la lou chu. Hijeh chun tuna eiho hi ken kasei nom chu mi hampha hiuve. Midang ka focus lou pi chu tuna hi. Eiho jal a hi, itaonau hi chomcha kah le boring na ve ta hi vanga. Pathen thu hi ngai uva, ilim hung lah uva, Pakai iti uva, idin suse se vang chu. Satan na ijat in akichatna, Satan tha bei hitam na. Pathen option na imacha ipe pouve, nampi tundohna dinga. Taovin ati bou sese hi. Pathen in tonsot mei, lhagao mei mit lou nati diu ahi ti, galjona ding jong, tahsa jong, lhagao a jong, igaljona diu chu thil dang imacha Pathen eipe pouve. Tahsanna le taona bou seh ahi. Sopite ho. Tuna, ilai i front line u hi ahi. Tahsa gal vang chomkhat athip tai. Lhagao gal vang ahat lai tah ahi. I front line u chu chulai hi ahi. Meitei gal um tapoi tiuva, ikinop um diu ahipoi. Meitei gal sanga gal hat jo, isung kah uva, lhagao gal. Tahsan louna lhagao vaihomna laiyin. Houlha cho chunga, na, the world has blinded them. Leiset thil hon, tahsan thei louna, amit u, lhagao mit asucho gam tai. Hiche ho khu eihon condemn ibol diu ahipon, itaopi diu ahi. Hiche lai meiya kona hi, ajo kan simdoh tan, na nampiu salvah ding ti chu nataonau ahi ti chu. Tahsan lou ho hin tahsan theina ding. Thingnoi hung kilungkhat theina ding. Ahilou vai le hou lamkai ho hung khahdohna ding. Pathen nam atundoh ding chu sopite ho. Pathen in eiho khut a koi ahi. Nataonau jal ahi ti. Hijeh chun chu itaonau chu Pathen aseiphan na. Hijeh chun Satan in jong abona reaction chi chu la. Pathen in eiseiphat tau chu la. Na, hilai kan sei banga akiphong hi ni ahi. Hijeh chun mi tampin ani nia eisei kop jiu ahi. Thilha hung teng jongle, thilha kiphonna muna kiphong chu, abona thilha a koi lha u ahi. Pathen ani nia kiphong a hilai in koi uva, eiho confuse kit talou ahi. Ama bou hilai hung valut theilou het ding le, eiho a dinga avel vel a sei thu ahi na. Hilai hung kiman thilha ho, lhagao gil hon, nataonau kathoh jou poi ati chu. Pathen hung teng le nataonau jal hichan chan nachal tauve ti chu. Hitobang hi leiset chunga koi nam um kham? Pathen in itaonau a result apet, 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 pet na eimusah u chu la. Pathen ita hung kumlha mi thilpha bol hung sei kha am? Eiho nam tailou umlou chu la. Israel ani nam lhen, Israel langa agon jouse chu ahin poh jou kei a, tahsa lhagao i peh tau chu la. Atahsan lhon sei hita, iti dan a mi khat chu nam khat chu angailut tum dem atia. Donbun in tahi article khat ahin dop lut uva. Boi ponge kati. Iti dan a Pathen chun Meitei te sanga eiho chu alungset mong dem? John 3:16, ajeh chu vannoi leiset Pathen ngailut ne ti chu. Eiho nam alhen vanga jat dang nam dang amuda tai tina thuphon umlou pi chu. Israel nam alhen vanga Pathen in midang ho amuda chom lou pi chu. Alhenna chu ajeh um jo chu. Ajeh chu het ngai hi chu. Hia chu eiho tonsot mei ti ding hiu hin. Tonsot mei ti hin, mit talou ding chu tonsot kiti chu. Israel ten pui galkaina chu hiche, tuna hiche mei chu ahi ti chu. Tuna hiche mei jeh a hi, itiu jong hi a, hiche mei chun nang nan pui lut chu. Ngailutna ham kisei thei talou chu Pathen natoh a, divine intervention na sapten asei ahile, Pathen kikumna hita chu. Pathen in nang le kei lungchang a ipi koi le, ihung hung uva mi jong lhom chom le tam chom lou, nikho hi jan hi um thei ham, agongtu chu Pathen hi chu. Sum le pai tha ahipoi. Hou le chon nache teitei ding ti tha ahipoi, thingno tha ahipoi. Pathen in hiche mit theilou tonsot mei ti dinga chu tuna ini lhenpa hi sopi na thaset jeh in vang hung da ahi in. Nonmo behseh le thil chom ahin, natoh jouse nan dalhah vang nahung thei nalai ahi. Tonsot kiti teng le tuna hi, nikho khat teng le channa nei teng le nan sit nalai diu ahi ti chu. Itoh gao hi kem thei talou, tonsot kiti teng le, tonsot chu tonsot ahitai. Asei chen ji bim lou ahitai. Lasempu chun, akum jong asang asom a sim talou ti chu tonsot chu explanation chu, akum asang ja kisim talou chu tonsot hi chu. Tuna itaonau tonsot meipa hi, amei a kichai ding hilouva, phatthei neo chu tonsot na ichan diu hi ahi na. Hia chu tuna hi hoi thase thei hipouve, ti chu isei nom ahin. Hia chu meithai chaga tibukim lou ho jong chu aho a amuda chu Pathen in hiche chunga chu thu ahin lah ding ahi na. Hia chu ngailut, tibukim lou ho ingailut diu, ahilou va ahile Pathen in eideisah lou jouseu hi toh in ikikangse diu ahi, ti pa chu gaseidoh nom hin tin. Achaina dingin taona point phong katin. Jesu melhoi in tila ibonchan sao hitin. Isah chai teng ule, taona iman uva ahile, achaina hi Evangelist Thenmang in ahin nei le, tunia ding iphat u achaina hung hi ding ahin tin. Taona point in kahin phon ding, ana kimelchih uvin lang, la isah ding, isah chai chai teng ule tao le, tunia ding iphat hung chai ding tai na. Taona point in phong kate, Christmas iman diu ahitai. Christmas man dinga Pathen dong ute. Ikigotnau vang chu anasai. Ahivanga Pathen in hiche kah a ipi hetsah nom dem Pathen idoh diu ahi. Hepa, Christmas kahin man diu ahitai, iti kaman diu ham? Pathen doh diu ahi. Vannoi ti hung kikhen diu ahitai. Vannoi thusim a, eu nam seh seh lou chu. Vannoi thusim a, ani kihe kha lou te, Pathen in lekha them, miching mithem, amanchah themgao asang asang na ho kama ani koi lou chu. Israel te ahin tou man peh a, hiche jeh doh a Israel te ahin man chu. Hijat a man vanga hi ani kho sei lou chu. Hallelujah! Tua hi vannoi hung kithing ding chu. Tao kop ngai ta. Ipi soh ding kihet thei lou hi na. Leiset hung kikhel ding. Adou hat hung hat ding. Tao video kisem a imacha lou ding. Kigot u ngai chu. Vannoi leiset a Christmas mang masapen. I tao ngai sa. Ipi bol diu, Pathen in min thuphon hi jan sei tai. I lungneo kit nau le. In in a kichi, i kinung chiu le pha hen ha. Hiche ni dinga hi Pathen i doh diu hi. Tahsan han kigong taute sopite ho. Pakai, nangma theng nahin, o Pathen, kalungthim sunga nang toh vahchoina kaman thei ni tin, atheng lou jouse pailhau tin. Pathen i doh gu hilouvin Pakai, Christmas iti kaman dam Pathen a kipelha diu. Point khat. Anina nat gol, sat gol tulai a lengin. Chulai insung mite ho jan a pat dammo tan. Nang chung kei chunga jong insunga lhung jong tampi um thei ahi. Christmas man ho, Pathen suboi louva damna i neina thei diu. Hiche teni lele a chu tao diu. O. Het uva. Pakai, Christmas la hung lhung ding ahitan. Ipi ti kaman diu ham. Na, Pathen hiche kah a o eijahsah nom jongle Pathen hung le. Ahilou a nakigo nau phanai ti ram kahepoi, Pathen dong phat phat u te chahin. Kin a detail kasei thei poi, Pathen napeh dan dan in nalunga ani tao tan. Nang le na insung Pakai. Hiche lai taokhom in nangma iti kavahchoi diu ham. Iti kaman diu ham. Pathen nang o tina. Pathen in important instruction angai le Pathen hiche kah a eivil nauvinte. Ahilou a jongle Pathen thu hitante, tao te, natna san ho ding jong. Na, ibonchan ding tao te, Jesu melhoi in tila sao te, o. Bonchan in nathei chen taona mang uten, Evangelist Thenmang a chaina sem ding ahi. Hallelujah. koi. Lungset them, ngailutna dim Hepa. Ka kipana lom lom uve. Nei puinau hi Pakai Pathen, iti kidan hitam. Tuni jong nangman, na lhachapu namanchah a. Pakai, ka het ding dol seu nangman, seilha thei a na koi tah jeh in na min loupi hen. Nangman pha nasah le Pakai ahung lhung ding, nangman tahsa a mihemte chonsetna ka thi lai uva, ka lhagao sochat dinga cross a na thina phat ho Pakai Pathen nangin nei hung vil nau nikho, nangma hung penna nikho, Pakai hung lhung ding ka manna ding u jong nangman pha nasah le Pakai Pathen ka kipah uve, nangma thu hihen. Nangin pha nasah le Pakai nangin imacha boina umlou ding nei umpi uvin tia ka tao ahi. Tuni phat kijan tah nangman nei peh uva, mang jou thei a nei koi jeh in na min loupi ka thangvah in ahi. Jing nikho teng le nangman nei umpi kit uvin lang, hilai hi tahsan det tah a Pakai pang jing dingin, jet le vei a online a hung pang hen lang mun chom chom a um jouse jong atahsan nau suhhat peh in lang, hilai mun a nangma loupina phongdoh jing thei dingin, Lhagao Theng thilbol theina chun nei umpi jing tauvin tia Nazareth Jesu mina ka tao ahi. Amen. Hallelujah. Hello. Nu le pa te ho, chule nungah gollhang, tunin eiho counseling a ijao tauvin. Loi pai, khosung vengsung, houbung sunga, insah inlhanga counseling a jao khalou lai ho, hin temutin, counseling a jao dingin pan hin la soh kei ute. Hello. Ni Thangboi, Sir Ngamkhai. Chule Jangminthang hilang hin ila kidiu chu ka suto triu te. I suto jou jou le Thangboi in i group uva nan le lut pai de he. Jan ha i vet u chu themkhat asang jep in kiga hol to triu te.